Nsibira embuzi yo nje njikukuumire. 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 Leero ngwiraku ndayira leka nemere wano ng'ozira gyondaza. Senga yankoba zira muntu akutendera nga mbumpa embuzi yo. Ntyole wabula empisa era weena kyokola osiiwuuka. Nze ndiwangayo obugeye munange tusirika. Nsiiwuuka. Empisa ze nankugaya lwabona. Nsiiwuuka. Obuvuma obuvuma obontanubwire. Nsiiwuuka. Tusirika muna twekwaku twabona. Nsiiwuuka. Nze onendera omukazi nkulekera owuwo. Nsiiwuuka. Osiiwuuka empisa. Osiiwuuka wonendera omukazi tusirika nze nsiiwuuka. Hey. Nkwendera owuwo. Ati munasiiwuuka era nze wonvuma nsiiwuukangamu kale ti lwakuba ni musirise aye nasirikalira inina. Ah, nze nakoowa okumanirirwa wontabula nkugwako twasiiwuuka. Ng'oli muntu muzibu bambi oli kwa Y Media ndiyo sidi yolisigira akutuuka wano nviire waife Busedo Mbikado nga we muli kumbona bambi. Leero ndi mu bitundu byaidinda nkyayiraku ku omwana waife owakabi Kintu Yasin, amaina ageka amaina ag'emizimu Kintu, wabula mumwidino nga Brother Luni mukubi gha muziki era nga n'abamu ku baana abataire omuziki gwa Busoga ku ntiiko. Oyogera ku bembi abakabi mu Busoga notayogera ku Brother Luni bambi oba tobitegeera. So leero mukyaire muku atukobereku ku olugendo lwe olwa music yatandikira akubye ku nemba ningi embuzi kyekubeko. Oh my god. So butikaija kubye ku national anthem olwembo olweiwanga nsiiwuuka luli kwogeza abantu ebigambo bingi. Aija atukobereko ku eriyo n'omuvubuka atandise okambuga mwiba muga mwiba ku olwemba naye tidingwa ibe nemba. So bambi eriyo n'abantu abandi abawagizi bo ababona YY Media babakanga ti Yazidi, twenda otuleetereko ku baba Brother Luni atukobereko ku music we biki biki n'ebiro ebiri kutambula. So andi musanufu okuba nti otuweere ku mukisa bambi. Omwami ono aba bize emirimu akola mingi eno n'eno aye atuweere kakisa. So lamusaakuku abali ku YY Media abali kukubona kakugemereko. Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Maina neirobozi nize Brother Luni omukonkomo omwirugavu saizi y'abakyala abalungi abeerere ninze omulaalo w'embuzi omuzaani wa kyekweko ate buli kimu saawa eno tuli kusiiwubukanga busiiwuke ni national anthem eri ku buti ebusoga Uganda yona yona n'amawanga agetoloire nsiiwuuka everywhere nsiiwuuka. Omulaalo nga weetereku amaina mangi oyenda kukanga bantu. Ekisooka obusooka ni mulaalo wa mbuzi. Ekyokubi nakoba nti ndi muzaani wa kyekweko ate ndi saizi y'abakyala balungi beerere woba ow'enkobogo oba ow'embaliga oba tosobola kuneetantala. Kyokuba oli mwenzi ino. Batiri mwenzi just awo kyebeeta okutambula ng'omusoga buli lwoba toli kweyanda olina okweinonora niigaani mwene. Ate n'ekindi ninze Baba Kaduku. Bambi oli Brother Luni. Mwana ono tumwagale mu bitundu byaidinda ebiseera ebisinga yaba ajja kutukoberako yava Buyende. Buyende mwenda kuwamba idinda lwaki tumwirayo waimwe? Buyende eyo omwami gwe tuboneire ku mundongo muno. Omwami gwe beeta Steven Malagala. Ndowooza buli mwembi atandise okwemba gwaboneireku. So ava Buyende eyo kyova obona nti empamba eva ku lulyo buli mwembi afubuutuka ebuyende eyo amala yafuukanga bwakabaale mu ngaito nti afuukira yaraka ekikekenke kyene ebusogaano endongo ni kukyo iroboozi ni kukyo biki biki ensengeka yetusengeka ebigambo oba okitegera kasita ogema luguudo olwo kamuli Buyende. Oba oli kwalaali Kidera. Aha, Kidera bukungu eyo irundu. Nairundu yona. Kale bambi tujja kwogera ku bintu bingi. Ni music wa Uganda, music wa Busoga. Waliwo olwemba lwayogera mu lwemba lwo luno nsiiko lwakoba oti eriyo abagezaako okuloga olw'endongo. Aye oja abalumya emitwe. Eh, mbe tidi nga ni mukwemba kubaamu eirogo. Nze mbe tidi nga kaita oba n'eiroboozi. Eh? Otakoba. Bantu baniosiisa enjo. Aye tulina ye tujja. Musaadha omukulu bakwagala ku lujo. Tuzira ye tujja, baniosiisa enjo bakoze buli kimu. Aye ate endongo tuli ng'otwakatandika obutandika, omusaayi gukaali muto. Okay, brother oli wene nawe tukobere, otandika otya ebyokwemba era ozaalibwa wa? Tukobeire ziti Buyende twenda n'ekyalo, aba family yo abantu benda bakutegere. Osobola kuba ngeri abakubona nga ba Buyende nga tibaidi nga oli neighbor, balowooza ati obaidinda oviira wa? Otandika otya ebyokwemba? Okay, brother Luni omukonkome, nviira ku kyalo bakyeta Inuula, district Buyende, oba osobola ogyeta Budiope. Okwemba kwange nakutandika omwaka gwa 2015. But getting very serious natandika 2016. Awo olwemba lwa size yange lwaidira awo buli musoga yakinuka ni size yange biki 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 bityo. Wemba, kuba muku akapera nze byange ti bya size yange. Eri abatawulirwa ngo, ha, nze size yange, ha. Atiike biri omukonkomo mwirugavu ninze ndize. Brother Runi nga ndi eno omusabasaba eidinda. Shitimani nakubyono kadigido waife. Ndese size yange ku luno leero yeninayo. Ati nighe size yange iwe. Nkwenda ipesa ku mpale yi mama nighe size yange. Eiroboozi oliwulira. N'omuvudumuko. So, otandise niwe size yange. Aha, kye kyaira kwawo. Nakuba akemba niwe size yange. Na akemba akantolayo mu kyalo. Natandika otambula awo mpola mpola nayemba obwemba bungi bungi awo lwakuba nti okidi nti osobola okwemba eno embaye nga tidagaaga maani. Nakubaawo nakuba najo okola nti nga ndeese embuzi kai. Bavubuka banange abatali baseegu bakinuka n'embuzi, bakinuka n'embuzi, embuzi yafuuka embuzi. Olwemba embuzi lwempuya lwoyemba ni flower girl. Tukubiremu okutuwulire. Ati kale kintu kitono ino tyenza ate tukeeyane. Twogere bya mpola mpola ngezira kuleekaana. Bw'oba ng'ozira ikabi oba bukodo bw'olina. Ku byayo by'olina obona ng'embuzi neewula. Namba onsibire ku embuzi osigaze entaama dho. Ndakujayo enaku waire ibiri ke nkwiriza. Ndi n'ensonga dhange lwaki njiremeireku. Nintakoba ntaama nkoko waire eseekoko. Embuzi y'obona erina eikabi oteyambika. Ogitwala okulya eisubi nga yo kesimbeeza. Kale toola embuzi nze ogimpe njikukuumire. Ndakujaya mpola mpola nga njigha byeyoya. Experience nene yendi ku kyenkoba. Leka nalowooza nti oba ndagirumye endala. Ndi n'eitaka lyange eiba lino bambi lyeni nalyo. Kwena atwala akabuzi okukaliisa eisubi. Ati nsibire embuzi yo nje njikukuumire. Brother Runi embuzi yange ezira bwenkuba. Nsibire embuzi yo nje njikukuumire. Ng'oneewaaniraku, nsibire embuzi yo nje njikukuumire. Obwemba tubuwulira, aye oluisi emirimu gye tekwatuba bize ino. Oluisi mba nzira biseera bikakuraminga, aye mpuliramu gwe nadda kola sife ditugema omubabiro, nagemamu kwako, era mba ndi nti luno embuzi flower girl ni brother Runi, aye mbabire ebigambo oluisi mba nga tubidi bulungi. So tukobe nti ero ne yali breakthrough yo. Breakthrough yange yali size yange. Era olwo olwemba nduwa ino ekitiibwa ky'amaanyi nti n'olwatandika okuzimba omusingi gwange. So, size yange abasoga balwaniza batya? Pagano mu kusooka tyasoboka akiikiriza nti nsobola ofuuka ow'amaanyi. Kati kyali kivulu kimu kya radio Kamuli eyo. Najja n'ayemba. Kyankuba surprise nti mubembi abasoga omwaka ogwo abaayetebwa mu kivulu ekyo. Ninze omwembi omusoga gwe baali basinze kulindirira olunaku olwo nga benda kubona. Omusaadha eyayemba olwemba size yange ali mu myaka emeka muzeeyi. Muvubuka muki? Baja okubona nga by the way bali kubona omusaayi omuto. Ate nali nkaali muku n'ekyalo tinkaali kunirira bulungi. Kyawamu. Nja mu myaka 10 tindi mu tawuni tokoba oti akasusu toliika banaire. So olwemba size yange olwo lwazimbira foundation. Kati nayemba ekyenabona mu kisaawe ekyo kyenasooka okwikiririkizaku nti, kitegeeza olwemba luno abantu balutegeere zena. Mboneka mpinza ofuuka ow'amaanyi. Natandikirawo naja otandika owulira olwemba balukuba ku maredi agaidinda agaidinda aye nga ninze mwene idinda tidaayo. Eh. Eh, nga balunoonia balukuba aye nga ne radio de balukuba ku tiidi ediri tiidi ba presenter ni baani oba okitegeera kati naja okwida ku tawuni kuno Ng'ofunye engoye edida idinda. Ng'olwemba lugemyeyo eriyo gago denaida nado daali da 2500. Wena oyenda kuba wakabi. Bwe natuuka ku studio kadabada yankoba ati be kuno ku tawuni serebu tolina kwambala gaago edo. Dino gaago dimpe gema dino kuba embi yasooka okumpaaku akalabo ku tawuni kuno yali ni kadabada yantoola ku gaago de nali nina yampa gaago edituukaana n'omutindo ogwa Dewedera daali ditya dire gago de bakutoolako. Eriyo gaago de twayambalanga mu kyalo eyo daali twadigulanga 2500 ng'oja mu katale buno bwa baaba yabwetanga Akisoni buno obuvaayo ati kodi kayirivayo lwa balaza kodi olwokutaanu nga ndirugavu diti dateranga ino oba ndirugavu nga yona yona eba ndirugavu eti aye ng'ogitaaku waavimba ino kati gaago eyo niye naida nayo kumbe tetuukaana mu kitiibwa kyange n'abantu be mba tindimu ekiseera ekyo. Ng'oyambala gagodo edo ayambala akakofiira keri obukofiira bwe twayambalanga awo era bwona bwalinga bwa 2000 awo. Ah. Lunaku lwasooka okujja ku lediyo ng'oviire ekamuli ku lediyo ede idinda. Olunaku lunasooka ojaaku ku rediyo tikasobola lwidukira bulungi aye nga kyendidi nti nali surprise dino ate nayetebwa nabwetebwe nakubirwa eisimu bankoba ati brother Runi niwe brother Runi owayemba olwemba size yange konze nti tuli kweta kwano ku radio ida tube ni bitukubuuzaaku. Naja nagayagayamu kwa yali radio kyeyo. Radio yali Kiira. Yali Kiira. Brother Runi so okubya olwo abusogo etandise okutegera ngeri y'omwembi owakabi. So ate embuzi bajaniza batya? Kuba nze nkutegere ino ku mbuzi. Buli wojja kuseegi n'okuba embuzi mu bivulu byembaamu oku n'oyemba abantu balwenda ino. Embeire. Embuzi 2019 nze ni muzaale ni ebukoja bwange side da Lukaawo beeta Ulambaala. Side da Mulukaawo kati nali njiire ku budaada bwange eyo bwe najja ebukoja bwange eyo naaba mu kasenta aye yali omulenzi eyalinga mukwano gwange ino ng'anenda ino ng'ayenda ino byenemba aye nga tafunanga kakisa kantuukirira bwe natuukayo yankoba munaani nze kodi blood gye aye nina kaani naze katandika kuku okwemba aye biri bityo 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 mbaye nikusaba oyembe kuku nako olwemba biki biki nakoba oida akaleeta nkaboneku yajja okuleeta ka flag aloyendi nga kali oti kaana katu by the way for that time kali na mu senior 2 aye engeri ye kali kampi ino kati ng'okabonera nga akaana akato yakoba oida kwida oyembe kuku nikaani nazaako olwemba nze ndaataamu buli kyetaagisa oba oyenda tujja mu studio yaga twida kujja. Tyafaayo nakoba nti no mwida afuna time mwide mu tawuni. So Flower Girl akuzira ku Luganda? Anzira ku Luganda. Anzira ku Luganda. Era kya abantu bayogera nga timweyenda. Ebisa ebisinga mu bagalala selfies ku TikTok olusi mukola obuntu butyo akuba ati ayi wamumala mbu wamumala. Be ekyokumala ti kyetwe tibe kiri. Flower Girl baida niga kegaibwe ntwalibwa nga mwana waawo. Era Flower Girl niyo nkuba n'eisimu n'agema obugema ajja asooka ekigambo kirala ati wangi mwani naze nga akalina akoba ati alo. So era ntwalibwa nga mwana waayo wazira buzibu bwonabwona tugemaganya bizinensi. Era ghakawe waibwa owaba Flower Girl nafuuka mwana waawo naye ghaife yafuuka mwana waayo. Oba okitegeera. So Katonda yatuyiwaku obwibuka, bwe bankoba ati twenda mwanina bwe yankoba ati nenda ompeereyo oku mwaninaze oyo olwemba naja natendukamu obudakiika bubwo Katonda yagema yagha ebisima kigambo kyandidira nti omwana ono omuto bwali ati nembe naye kiki ekituukaana okwemba naye akoba nti ekigambo mbuzi kino kisobola okutuukaana n'emyaka gino. Twaja mu studio twayemba olwemba abasoga balwaniriza ino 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 olwembuzi. Olwembuzi basoga balwaniriza tyakisuubira nti basobola okulwaniriza batyo balowooza ati lwabuwemu. No olwo olwemba luli mu message nene ino esomesa olwo olwemba lusomesa. Olwemba embuzi lusomesa lwakuba nti omuntu abakazi okukuuma embuzi daibwe woba okaali kutuukaana. Kuwaayo mbuzi bajaye obeera sitiirwa olina okuuma ki embuzi yo. So mulimu message, lwakuba nti omuntu nga takyetegereiza tasobola akitegeera. Abantu balowooza nti bayogera ku mbuzi ey'obuwangwa. Ati nenda oli akubanga ati brother luni embuzi yange nze be be kodi biki biki bityo. Ezira bwenkuwa bikoze bitya bikoze bitya aye nga era ge mulwemba abawagizi babene muwe muwe no nze mpulira abawagizi kati muwe gimuwe. Aye lwakuba tiidi buti saayo no myaka gyatuusemu oba akaalinayo. Lagala ndakujayo mubuuzeeku aye mu music kesa kano kebamutegerako ku saawa eno yena yafuuka serebu era embuzi baatwala ira. Era buti tiidi daja omubuuzeeku aye nze kyendidi nti mwe aba YY Media tubaga mazima meereere era ghana abakalina yeda akukobera ati njirina. Andagenaku. Tiidi ku kiraalo kye kiri oba kinasinziira. So, wena tukobereko ndiri brother Runi bambi, brother Runi omukonkoma omuzibu, omukonkoma ate aye mukwenda ndo atuyogere ku kya mukonkome. Weyeta mukonkome. Mikonkome nga gitiisa abantu nga giri ku mabaale nga giri kola giti, lwaki totya kweyeta mukonkome? Buli ambuuza ku ky'omukonkome ekyo ntera okulwawo okukiiramu, naddala ti ni mu maiso ga kamera nga ghano. So ndakikwinhonola nga tuviire mu maiso aga kamera ghano, aye nga iwe kyoba omane nti ndi mukonkome. Kasita omana mize gya mikonkome, omana omane nti n'emize gyenina. So tukubireku ku kulwemba luno, tukobereku ku lwemba luno lwa nsiiwuka lugemye omubabiro era abali oku bali kulindirira ekiseera kino. Ng'otukoberako ku nsiiwuka. Nsiiwuka lwaki galwemba? Ekirowoozo eky'olwemba kyavaawo era lutegeeza ki? Mpegaano njiire nakiringiya nti nembye inho omukwano, nembye embuzi, kodi size yange kyekwekonoola, bikoze bitya nawudo bikoze bitya. Nakoba nti no, kandeeteku ku message eyindi mu bantu ate egema kuki? Ku bantu. Abembi twemba ku mbeera egema ku bantu ba buliido. Wetwemba ku mbeera egema ku bantu ba buliido, abantu bangi abasiiwuukira banaibwe empisa. Nze tibona lwaki nga iwe wayighaayo woyenda mukazi wange, nga ate oyenze mukazi wange toli n'owuwo eka. Nga lwaki tikwesasuza zeena ninja ninenda wuwo? Baibuli yakoba nti akola ekibi wena tomukola kibi. Anti buti n'okwo kubeeta okusiiwuuka. Osiiwuuka avaaku okwo ku kya Baibuli katontono nti ole ghaba akobye ati aa akuloza ekigere kyo kyazimba bokotolo. Wena aba ni kyomuloga tomuviiraku agho. Ole gh'akoba nti akukumiire olugyo. Wena leeta emizi awo osimbe. Kakube mu kwa kolasi kano naina akemba ako bawulire ensiiwuka kemba koli kwogera kwano. Kako microphone ino. Ati nze niwongeyo obugeye munange tisirika nsiiwuka empisa tisirika nsiiwuka kunvuma obuvuma obwo ntanulwire nsiiwuka empisa munanze tisirika nsiiwuka olwo nendera omukazi nkulekera owuwo tisirika nsiiwukangamu tisirika nsiiwuka empisa munanze tisirika nsiiwuka. Nsiiwuka empisa zena nkugaya babona nsiiwuka obuvuma obuvuma obwo ntanulwire nsiiwuka empisa muna twekwaku twabona nsiiwuka sonendera omukazi nkulekera owuwo nsiiwuka empisa buti nze naswire ekisolo kye beeta omuntu omuntu omwirugavu njire timbona aye ndobaawo ng'oli oti lwazolo niwakunina kwobenga ezira kyoyizayo nze abantu bandooza eibanga timbona nasirikirira osinga ku kasiru aye ndi gyenkula ensi eno njire timbona bano omulyamera aye eno mufuukire musota wakunina ku mukira weno otuuka waluma ofuuka kakanyavu muno otuuka mwekala abandoga olw'endongo eno yenkuba nsiima bwongero mwongeremu amaanyi aye Katonda gwensinza ali mulala yenka nja kuba endongo ebasuula eiralu mbalayirira nze niwongeyo obugeye munange tusirika nsiiwuka empisa zena nkugaya babona nsiiwuka. Oyenda owange nga mulungi buti ng'olina ekyo ekikazi kyambaliga era nga nze nja kwenda kyambaliga ekyo. Anti mpegaano woba ni mukazi wo nga wambaliga. Oba ng'oyenza owange mulungi ti ng'owuwo wambaliga. By the way, ezira abayiza mukazi nga tamwenda era amanya nti owuwo oyo waire ghambaliga. Still ndakuja nkole ki nesasuze. Era akuluma. Abona eriyo omukazi yebakwendera natakuluma gaba akakuluma tena eriyo akaana kebanendako nawulira nga ntabwika ebirowoozo byange byaba bikyankalaina kati aye Katonda wange aye namala naguma buli saawa eno naka nti ah, muna aye niwe okobye oti aye kuba oli yayenda akantu kange aye akaye mwene owuwe tayendeka. Nga tayendeka. Bayenda ababi bayenda bayenda abaife abalungi nga tujja kusobola kwenda wuwe mubi. Mpagaano byona byona ebiriwo byakusiiwuuka. Kyensinga okutegeera nti iwe owuwo waaba n'akabina olaidha aleka owuwe aidha ayenda owuwe olw'okwenda akabina nga owuwe alina feesi nungi gwalesa owuwe. Kati iwe olasobola okuba tayenza owuwe olw'akabina nga aye owuwe ali ni feesi nungi weena gy'oyenda owuwe oba owuwe alina feesi nungi owuwe alina kabina. Kyendidi tobula kye weegomba ku kuwe ghaire aba mubi atya. Nze owange yebanenda ku yali n'akabina yali n'akabina kanene oti duramu kati kaali kanene inho era nga bwatambula mu luguudo abambona bansaasira ati o kasaadha kaitu olwo nti kalifiira mu miguwa aye nga muna Katonda anamba nambalaku edi omuntu ng'osobola kusaba saala. Tidiiwe oyaga oti buti ng'olandhuluguka obulandhuluguke. So ensonga eriwo ya nsiiwuuka. Akemba nako bakeeta nsiiwuuka ku YouTube omuntu wakenda konakona aba asobola okafuna. YouTube ye eri YouTube yange otambwa bute Brother Rooney. Oba nga olija kunfuna bulungi. Akemba abasoga bakenze kyentasuubiire. Kagemye, kagemye, wonina ku social media kaliyo wansi mu bantu kamaze otambula. Okay, so eriyo omuvubuka akwata olwemba lwali lulwe atandise okwogera ku social media mbona nga ayogera ku TikTok, WhatsApp abisobaka nga kati mwaja mu studio mutyo wamweba ku lwemba luno nsiiwuka wakolesa obukudukudu nti mwene iwe okirwiremu okumusinga yaja okola ati nga aliwulira ku radio. Mpagaano waliwo amaloboozi agatera obita ku TikTok ogwo, ku TikTok okwo nga gakoba nti olira ku oyo muzeeyi oba bamwetaani akoba ati ogwo munanansi. Kati buti oyo yeena aboneka omunanansi gumutaghanyamu. By the way for real, olwemba nsiiwuuka omwana oyo yansaba ku korabo okuva titukaali mu covid eyo. Bwansaba korabo namubuzabuzanga namubuzabuzanga lyayi duzi nakoba no kizira tabu njakuwa olwemba tukole ki twembe. Bwe twamala oja mu studio twayemba olwemba yabona olwemba lunumye ino nga bwedi emitima egy'abasoga abandi yabona olwemba lugemyeyo lukoze luti biki biki yakoba kankole ki kandwemba alwembe yenka ng'omuntu nga bwedi abasoga abandi tweyendeza bw'obona ekirungi oyenda kibe kikyo wenka nga yerabiire nti obwongo bwange mbutairemu. Ebiseera byange mbitairemu ekintu tukikoze ekirungi. Yaja yayemba bwe yaja nayemba yakoba kodi baba yandobeire kodi okwemba kodi korabo biki biki bikoze bitya nakoba oke nti ghe family yovaamu yabembi. Kuba omwana oyo baba ghe muganda gha badongole ate ni baba ghe ebidongo abirwiremu nakoba tijaghana ni ghe kaitwire mu gundi biki biki tughane bino ni bino nakoba no it is okay fulumya olwemba lwo zena kanje nfulumya olwemba ki olwange. Wabula kyoba okole kyoidi nti nakitaamu obwongo togeza kwemba kigambo kyona kyona kyoidi nti nakola ki nakyali kyange. Bwe yaja yatwala olwemba ere baatoolamu amaloboozi gange yayemba bwembe nga bwe twali tubyembye. Ekyanuma ebintu bye nayemba obulungi yabyemba bubi. Nakoba no kanje nemba olwemba kopi entuufu yeene. Naleeta olwemba nga kairuzibu inho. By the way, ni bye twali twembye mule ebisinga nabitoolamu nayiiya ebintu nga biyaka inho. Naluleeta nga luzibu inho. Olwawulira olwemba yabona ni speed erulitambuliraku yatandika oja ku TikTok kodi ba Blazon yandibye olwemba kodi yakola ki. Era omuyambye kuba aye sawa eno abantu bamutegeire. Yeah, bamutegeire. Ninze ate nanditegeire nti ali yaye lwakutandika kuninira ninira. Oidi woninira omuntu ali kuneriina kikuyambayambaku kuwena okola ki bambi okwetunda. Aye ndidi eda kufuna omuka eda kunonia yena akoba ati akavubuka ako kalimbye. Eda kulina nze ndiyo oida nakuwa oida wampa version yo wame kitufu wabanga brother oni yakutola ku olwemba nga yayiba olwemba lwo. Nze idiwo YY Media oida mu kibuga ekyiganga mwemba ndakuwa omukisa wena okubera abataka abawagizi bo bambi. Ekituufu kyene kyene odi tyenda bakaye tosala gwa kawala nka tosaze gwa kalenzi. Waida kwida so ago kyogeire oti eri abakuloga olw'endongo ni bandi bano abakukuba bagyeta batya dino abakukuba entonko. Abankuba engwala. Kyoba omane nti endongo tosobola akoba nti competition, ekintu kyona kyona ekiri mu competition waire ti ndongo timusobola abulamu nkokola. Ole ni ghaba nga takuloze asobola okutaagho embeera eyindi. Buti katugeze ng'oyo omwana ali koba kodi bulaza ni kodi olwemba bikoze bitya, asobola okubaagho teriyo abamuli einhuma. Ng'olwisi nkompitinga nabo, olwisi nga ghaire ti bembi nga aye balimu omutima ogw'obutakola ki? Kuba basinze ogemagana nabo okwenda okunwanisa ti na bembi. Eyo ni bw'okobyeku koti eriyo abaja baanwa n'emindi. Omwembi mulamba star. Ng'oja oba inhuma gh'eifumbiro ng'otaja kunwa mindi. Anti kati wulira, eriyo omwembi okukola ky'otasuubiire. Buti nze w'olingira emyaka gye ndimu, nsobola okuba emyaka gye ndimu n'eriina lye ndimu, lye nina, omuntu asobola obutasuubira ekyo oba obutaikirizagania nakyo yakoba, ah, twembye emyaka n'emyaka abo abaana tibakaaligho bato bati. Atuuka atya ghano ti nga nze ndi kulemerwa okuba n'olwemba lwe ntaagho. Waja okubaagho nga kaye era aleese olwemba olukola ki? Olubuuguuka. Kuba eriyo eno emba dhe twemba edhiidha nga dho kizibu, nga dho kizibu. Buti katulingirire ng'olwo olwemba nsiiwuuka. Lwo lwemba lulungi abantu balwenze. Kati ole asobola obeera yazimbamuku omutima. Lwo yasimba asobola okeera yaleeta olwemba nti ezira. Ole yakoba ati aye lwaki Katonda tiyaluwaire nze? Oba oli kitegeera. Embeera beera oti neeyo. Bibaawo mu bantu. Bibaawo era ole yakukumira irala n'emindi, yanwa emindi, yakuma olujo, ng'aye ali kwenda oire yeghaimwe ebuyende. Oba oli kunfuna. Ate nga oluisi Katonda yaaba ali kulowooza ekintu kindi. Ole alowooza kire, Katonda yalowooza ekindi. Oba kunwera emindi weena banwera emindi. Nze ole ghanwera emindi wakiri mukunamira aye nga tikanfuiriireku. Okola otya? Zeena nsiiwuuka. Ate nsobola okunama nga n'empale ey'omunda tigireseemu. Hey! Nze ndi kukobera. Ole ghasiiwuuka ghena siiwuuka. Ekiriwo kya kusiiwuuka. Ekyo kale n'omukunamira nga empale ey'omunda muzira. Odi kale kikolimu kiba Twali kibi lumu inho. twali ni Zediti tuli kuvuga. Tuli kujaghamu. Twakoona ku motoka y'omusaadha. Nga tuli kuva bwa tuli kuva ku luguudo kwingira mu lundi. Muno omusaadha yakoba ati tiri kwenda kunsasula sente, muteeghe emotoka yaimwe zeena ngikonte, tube titwesaswiza. So ekintu kiri nti bintu bya kwesasuza kyonka ole atakulekera. Ole wakukola kyokukola tomulekera. Weena ba n'engeri y'okigemagana. Kale nsiiwuuka ni bwe mba nzira zidi olusigira zeena munange nze tisirika. Lyaba eyo ni munvuma zeena nsiiwuuka, lyaba nvuma zeena naavuma. Waliwo obona nga kikubitiireku wewe navuma ekigambo wabona nga it's too much. Nini kintu Yasini bambi brother Luni omukonkome omuzibu ajja kunkobera mbu nga tuviire kamera lwaki yetuuma omukonkome. Aye mukonkome guba muzibuzibu abagwidi munange mbu ate gukuluma guzira ku muvumolo. Kasita amaadhi gaidha ogubona nga ku kimante oba ku matafali kutandiika akola guti ng'olwo amaadhi gaidye. So music wa Busoga buti mu kwerwankinga buti oli namba imeka? Tisobola kwegha kifo abawagizi n'abampa. Eriyo abakamba toidi by'oyemba. Kyoba omane nti nkaali munafu. Oyemba abantu eriyo abasiima, nkuba ndi ku TikTok abantu basiima. Eyo oba oyagaana nga oli kuwaya ku brother Oni oti ati yaleese music owakabi abantu bakaye taidi byayemba. Ati aje akola emirimu gye yakolaga. Mpagaana omuntu asobola okwogera atyo ku TikTok okwo nga taidi. Brother Oni akoze atya okutuuka ki waali? Oba oli kuntegeera? Brother Oni akoze atya okugema ku TikTok okwo nga kiremye bembi bangi. Era oyinza okweyagaana nti abagemye einho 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 ku TikTok okwo oidha kwagaana Brother Rooney oba olwisi oyagaane ni Flower Girl ow'embuzi ye. Aye nga ate baana bato beereere. Kati ate yaabaayo abakulu abalwaire mu ndongo aye nga olwisi eyo app yabalema. Okukozesa. No, baidhi ogikozesa ye ti ya myaka gyaibwe. Olibona nze ni Speed TikTok yerumukiraku. Ndi stand n'eriina aye tigisobola. Ndi ni liina, ndi ni following, ndi ni audience aye nze buli kiseera okutaaku ebyo ebiseera mbizira. Olibona ndi n'ebyokukola, famire, mirimo, biki biki. Aye imwe emyaka egyo obona nga eriyo, Buli kiseera baabawo nga bali ku masimu, ife oluisi obona nga tukaakola ki. So kyova obona bwano abembi abaasookawo ebiseera ebyo ebiba ku bintu ebyo. For example, ba Jobless, omwagane. Gano sooka olinde okuwaya ku Jobless, osooka olinde owaya ku Peter Kabugu, osooka olinde okuwaya ku Vaisi, bakisambira, bamalagala, baani. Aye ghaligho emigigi gye twagainewo ng'era gikaaliwo, oba ogitegeera. Ole yaaba mwembi mukazi aye akoba, "Ei, ka fulaga alo koona kano akaana kaana kati kaaba n'amaani ku TikTok katyo." Tirowooza Vaisi oba obumenke nga alina ebiseera ebiduweeti nga n'olwemba lwe lwena. Obumenke bwava wa? Abe ku TikTok yena ye. Kye ndi kuba nti emyaka eba byamubitaku, butyo alina kuba na management, manager yamuteera nga ye butereevu. Ekikulu mu byonabyona nti TikTok erina emyetondoolo mingi. TikTok oba ni standard work, osobola okugiwangula. TikTok oba n'ebiseera osobola ogiwangula. TikTok ebiseera n'ebiriga nti by the way, TikTok data gwekozesa obukozese oba ti nga oli ku nti oli ku TikTok, Asobola okusuula eiralu. Si ekyo kyonka kiremesa abantu bangi okugimaintaininga, oba oli kuntegeera. Kati ebintu ebyo oluisi tuja titubituukiriza. Osobola oba ni data mungi nga aye oluisi waaka ow'okutaayo content ozira. Oluisi ghaba ni content, oluisi data tozira. Oluisi ghaba ni byonabyona aye nga ebiseera ozira. Okay, brother oli wena awo, obwire buli kutujaku, tyenze kukuwa dakiika ningi ino, 30 gakumala. Sooka weebaza abawagizi bo, osobola okwerabira abakwenza eibanga lyona ne watandika music, era bakaja amaiso n'okwenda, sooka obeebaze. Awo kangeme n'omuzindaalo ningirire kamera bulungi. Abawagizi bange nize brother Rooney omukonkomo omwirugavu, omulaalo w'embuzi, ow'eiroboozi okuzira nfuufu, saizi y'abakyala abalungi abeereere, omuzaani wa kyekweko, buli kimu. Mwebale kunenda tini yeeguniiza ani. Gino emyaka gino n'akabiri akatontono. Nimwe omuunenze mutyo, mwebale kuntaamu bigenagena, okuba nga zeena mbonekaku bulungi nti. Mwebale kwenda brother Rooney, mwebale kunenda eibanga lyonayona. Okuba kutandiika kwemba ndi nga naakatandiika obutandiika enze mba tinkyogeire. Naakatoolera butoolere waaba mulimi aba yaakatandiika osaawa obusaayi gh'aja okulima. Mbenda inho mwebale kumbeereramu ate naadala abakyala mumbeererewo inho mughagire omuziki gwange inho ngeri y'enemba obwemba obwa laavu butyo. Wena nga batoolaku embuzi. Embuzi era olwedde tisobola kukyebeerera, tisobola kukye, tisobola bakwita kukyebeerera. Mba nkiziraku buzibu aye nga ti n'embeera kuba ni musaadha mufumbo, nina omukyala eka, nina abaana. Se embuzi buti yali asigaza ya maama w'abaana. Kati dhino edindi dindi edho nadhirekera bano baizedi, ba Mentoni Rasi, naani awo Uncle Hoyi. Ndi kwogera ku balaala abalungi. Ali awo gwendeseyo kadabada yena, mulaalo waire ti mulaalo ine kiri agho aye nga mulaalo. Oyogere ku Mentoni Rasi mukwano gwange. Alina omukazi aye yena najja okubona nga ali kwemba olwemba mbu omukazi amulumya lumya lumya nze wendira lumya aye gulivunda alikolima olina omukazi waka lwaki okolima? Anti buti omulaalo omutuufu, omusaadha engeri yatagererwa baana era tagererwa na bakazi. Ofuna yakuluma akulumya ng'oekakasa nti musobola ofafaagana. It is okay. Omusaadha busobozi bwo, ate naddala ife abasiraamu busobozi bwo. Namba yoyenda ye ghepimira. So ayinza okuba nga alina omukazi oba abakazi aye nga yafuna yakola ki amulumya. Nze bana nkayenda mubeeyo, nze nina mukazi mulala nkayenda ndi musiraamu zeena, but kwawo bana obusobozi bakazi bana ate obusobozi nina bwo bambi. So wobeeyo nze nkayenda muna nze nekweka nze ku kyabakazi munsi muno byakufa kuleka. Aye, ni Iwe flag, niwe ni yensaasira oyenda okuba n'omukazi omulala. Ni flag alo wuuyo atuuse, waliwo ono Olivia Kego naye mba naye kyekweko oyo. Flag ako kali kaana kato. Ndakuwa Olivia. Olivia omubonangaku? Oyo ye nkaali kubonaku. Wala bagot. Avaamu nze abantu nga bati. So oyo lwakuba nti omubiri gwo mugeragera oyinza obutasobola afafaagana naye bulungi. Ojja kumuntaako, ojja kumuntaako. Ate oyo ojja kumunimbira, ojja kuba oti ali kujja kukuwa, ajja kukuwa interview ku waayiwaayi. Ojja kumunterako. Ebyo ife tujja kubyogera bambi. Kodi ngeri eyo kyoyogera kyokoba ekindi nze ndi kumaliriza. Wazira kyamaani kyendogera okutoolaku olwembo oluligho balweta Nsiibuuka. Iwe okaali lufuna ja ku YouTube oba tosoboire lunoonia ku YouTube osobola okunkontakitinga mbaweku akanamba kange abantu bano. Bawe. Okay. Osobola okubita ku namba eno 0756 79 28 51 0756 79 28 51. Oda kumpereza message ku kanamba ako nkuweereza olwemba direct wale nsiiwuuka n'oluliwo biwuuka. Aye bakobera bawe enamba yo oti bakubipinga era osiiwuuka. Okubipinga otabipinga gikoone ku toli ne airtime ate nga tuli kwogera ku music. Okay. Niye tuba tituli kwogera ku music ng'oyinza okunamusa kubulamusa osobola okunamusaamuuku aye nga ni musaadha mufumbo kyoba omane n'ekisinga bukulu. Abafumbo ki kitegeeza ki nga abafumbo mwenda okweraga ino abafumbo nimwe mukasinze bwenzi mwatusiraga no ndi mufumbo ndi mufumbo mwetaaku ekyo mwekweka mu bufumbo mwayenda ndi mufumbo ndi mufumbo kitokobe tuti maama g'abaana yenka yoyenda toyendako ku bantu bandi. Kale tisobola mukiitinga omukazi akukuuma n'onirira oti buti kale omukiitinga otya kuba buli kimu akirina. Owange kaidi nga timukiitinga era amukiitinga kya butonde. Omusaadha wena olina okwenda kuku wabona kituufu. Mpegano kirikiti mulembe gwa kusiiwuuka kasita omukiitinga yena aidha akikukola. Kale oba yena ajja kunkiitinga kale tikakukiitinga bambi. Ndi Yazidi yosigala bakale ku subscribinga, please go ahead and subscribe, like and share our videos. Woba eyo nga olikola tuwayiwayemuku oli n'ekyakabi bambi eno channel yaimwe just onkubira ku isimu oida ku WhatsApp twayogera twaida twakolamu ka interview wakubira abantu byoli nabyo nga wembakubye ndi Yazidi yosigira. Leero ndi ni brother Luni bambi omukonkoma omubuzibu ebyava okutukobera kuku nkabaleetera leero nkyusakyusamuku nenze kuleeta kuku ku music abaana abembi nkaleeta abantu abandi njanga ndeeta abantu abakabi naddala mu bitundu ebyebusoga n'ebitundu ebindi mu iwanga batukoye ku projects ze bali kukola we batandikira wa we bali oba oli awo ne we bali kujja.